Strákar, velkomin í fyrsta þáttin á hjamma.net World Cup Edition Mini-hjammi. Við ætlum að greina leikina en við ætlum að gera þetta TikTok family style. Það verður ekkit dvalið, þetta verður, strákar, þið verður Fast on the Furious. En það ástæður fyrir að Mike í settinu? Já, þetta þarf að ganga hratt fyrir sig. Sko, byrjum strax, strákar, á fyrsta leik, Mexiko, Suður-Afrika, Sindri, opnuleikur, HM, erum við að fara að fá að sjá önders eða? Sko, það sem oft með opnuleiki HM að það lítið að mörgum. En ég held að heimamenn, Mexiko, komið trilltir inn í hann leik og það sé bara eitthvað svona 3-0 upprúlun. Þeir eru miklu vanar í hitanum á loftinu, Suður-Afrika með öðru sér loft og ég held að taka þetta bara auðveldlega. Já, ég held að þetta væri 2-0 Mexiko. Ég held að samt að fyrsta markið það muni láta bíða eftir sér, það kemur svona á 50 mínútu en klára þetta 2-0 og það verður hátíð í Mexikoborg. Þetta sami opnuleikur á 2010 þegar keppnin var í Suður-Afríku Mexiko, Suður-Afríka þá fór leikurinn 1-1 en það fyrir 1-0 núna fyrir Mexiko. Já, ég sammála á Sindra, ég ætla að segja Mexiko skori fyrir áleik og Mexiko mínus 2,5 Lýst ykkur að það? Já, bara fíla. Strákar, svo hinn leikurinn, það Suður Kórea, Tékkland, þetta næturbrölt, þetta bolli og félagar bolli, hvað sér þið þessu? Sko, Suður Kórea hraðir, leiknir þeir koma sterkir inn í þetta, ég held að Tékkarnir verði vesinni, þeir verða í brekku, ég held að Suður Kórea vinna þetta 2-1, það svona mín tilfinning fyrir Son setur hann. Nei, þetta bara algjört bull, þetta Tékkland vinnur og Patrik Ziyech skorar. Það þetta stuðull og það. Já, setur það bara saman í bilder og bolli þarf ekki að vaka eftir þessu leik. Getur við séð það stutt? Bara fyrir áhuga sama. En það sem kemur mér samt óvar, Kóra í 2005. Sæti á heimslistanum og Tékkland nummer 41. Þannig að Kórumenn ættar á líklega en þetta samt algjör 50-50 leikur. Verður hann spilar, er það ekki? Jú, það mjög líklegt að Kemmistur, bolli. Já, ég bara, þú veist, allt getur gæst. Stráka, Tékkland vinnur, Patrik Ziyech leikmaður skorar venjuleiktíma 5. Það bara 5, en ég held að okkar minni Kóri vinni. Strákar, við ætlum ekki að dvelja lengi við þetta en ég ætla samt að biðja ykkur eitt örstutt ef við myndum þurfa að setja saman þessa 2 leiki í betbuilder hvað myndið þið pikka í þessu bara ef við færum og myndum allir setja hver í stuðlan á Mexiko, það er 1-4-4 Já, við erum allir saman á það, setja Mexiko sigur Mexiko sigur ef við fyrir með betbuilder, Mexiko sigur og förum í ef við ekki hafa örygg, en við skulum ekki kannski fara bara í straight vinn og tjekkana þar, ég held að það sé Nei, við förum í tjekkana, þann leik Þú spá Suður Kóru í sér Ég er að segja það, ómikið á þetta að setja tjekkana Og ef að setja, þetta ekki reynda betbuilder sem við erum að gera núna, en þetta ef að setja, getum við sett 2 tákn 1-2, getum við sleppt í aðtefli Það er 1,2 í stuðul eitthvað Er það ekki? Sko, jú Hvað fáið stuðul, býðumæs, hvað fáið stuðul á það? Það er bara 2-0, ég tek því allt 2-0 En sko, hafið ekki trú að þessi lið skori bara mörg er ekkert að fara bara bæðilið skora það var bara 2 Tjekkum að bæðilið skora 2 mörg Bæðilið skora það var konið 2-7 Já, mér líst vel á þennan Brilliant. Mér líst betur á það, vel gert sér Þetta er brilliant Já, ég held að Þetta er betra 276% ávistun Takk hella þá þarf ekki að pæli hvað vinnur að jætteflega neitt bara gaman Og fyrir alla þá sem eru að horfa og kláruðu þáttinn og smá ykkar smá aukaskilabóð þetta var rótt svona gamla dag, voru á plötunum og hlustar aðeins lengur, þá komu aukalög smá gullurót hendum amma og skemmtilegasta kommentið endilega hendi hérna neðan við ætlum að velja skemmtilegasta kommentið og við sendum ykkur skilabóð þið fáið ammo